Cov no mas txawv kawg li na, tsis paub hais tias luag tej hu li cas yom, tab sis mas nws zoo li tes thiab zoo li tshais ko taw thiab. Tsis paub hais tias nej sawv daws nej ho hu li cas, tab sis ntawm kuv no ces kuv hu tes taw neeg, ko taw neeg thiab tes neeg, tab mas nws ua pob zeb na, ua pob zeb, nws tuav pob zeb tuav tej lub qwj zoo li no na yom, txawv tiag tiag li os, tsis tau pom dua li os. Nws tuav tau zoo zoo nkauj li no, tuav khov khov, tuav roj tsis tso li na yom. Es nej ho hu li cas, nej puas tau pom dua? Tag li ntawd los lawv tseem nqa tau ob lub fwj kais tuaj rau peb saib tias peb puas tau pom dua thiab, vim tias lawv mus yos hav zoov ces yeej nyob rau hauv hav zoov thiab nyob rau hauv pob tsuas na yom, ces lawv cia li muab khaws los xwb es kuv thiaj li xav tias cas lawv tsis ntshai dab tsi li yom, khaws los nws kuj tsis ua cas thiab, tuaj txog pem tsev tau ob peb hnub no los twb tsis pom ua li cas thiab na. Tab mas nws kuj yog ib qho txawv thiab zoo nkauj kawg li na, ob lub fwj kais no na. Yog fwj kais pob zeb uas li hais os, xyov cas nws ho tau tej lub fwj kais haib tag npaum no li thiab. Thaum xub kuj tsis tau xav tias yog fwj kais thiab, tab sis mas muab saib mus saib los no ces ho ntim dej tau thiab, thiaj li xav tias tej zaum yog fwj kais no. Es nej puas paub hais tias cov no es lawv coj mus ua dab tsi os? Cov no yog xoob thaj tib toj yuav kuam yom, muaj kuam dawb kuam dub, qhaiv xooj qhaiv nyooj thiab si na. Leej twg yuav siv yuav muag los hu tau os. Ho ntawm no ces yog kuv tus YouTube tshiab na, tus qub ces tsis tau email, tsis tau lab has nkag tsis tau lawm ces khuv xim cov neeg nyob pem kawg os. Tus no yog tus tshiab, thov pab neb mus tiv tam kuv thiab, thaum kuv tau tso khoom muag rau hauv no thiab mus ua si tej qhov chaw zoo nkauj los nej thiaj tau pom na. Tus no yog tus tshiab ces mam li xeeb tshiab ces nyuaj kawg li os. Ua tsaug nej sawv daws uas nej tseem pab saib kuv tus YouTube thiab kuv tiv tam kuv os.